Heil og sæl. Í þættinu dag ætlum við að tala erfitt og viðkvæmt viðfangsefni sem samt svo mikilvægt að við tölum af heilbrigði og heiðarleika enda hefur nú á síðustu vikum og jafnvel mánuðum umræðan höfum hátt hjálpa okkur til þess að horfast í augu við mikilvægi þess að tala saman kynferðislegt ofbeldi og kynferðislega misnotkun og afleiðingar þess og bara það sem á eftir kemur. Og nú ég auðvitað að vísa í málið stóra sem hefur verið í umræðinni, mál Robert Downey lögmanns og uppreist æru hans. Og til þess að ræða þessa hluti og til þess að fá líka, sem ég finnst svo merkilegt og mikilvægt að fá innsýn í, reynslu foreldris þegar að barn verður fyrir kynferðislegu ofbeldi. Og til þess að ræða þetta og ég svo þakklátt fyrir að fá þig hingað, Pálína Hildur Sigurðardóttir, þú ert móður hennar Nínu Rúnar Bergsdóttur sem að ein af kjarkmiklu konanum, eins og ég segi, eiginlega ein af hetjunum sem að kom bara fram þegar að fréttir af uppreist æru lögmannsins Robert Downey komu fyrst fram og spurði bara, hvað þetta, hvað í gangi? Og ég veit náttúrulega bara, bara get rétt ímynda mér, bara rússibanan sem að þið fjölskyldan eru búin að vera í undanfarna vikur. En mér langar samt aðeins að fá að spóla tilbaka og spurja þið út í að þegar að þetta gerist á sínu tíma, þegar að Nína verður fyrir þessu ofbeldi, hvenær var þetta og hvernig var þetta? Já, þetta kemur upp sem sagt árið 2005, þá kemur þetta upp að hún hafi verið beitt kynferðislegu ofbeldi af þessu manni. En fyrir þann tíma þá var hún reyndar búin að vera í sjálfseyðingar kvöt. Hún var búin að vera í mikillri vanlíðan og var sýndi það á ýmsan hátt til dæmis með því að skera sig í hendurnar og hún sagði við mig einu sinni að hún vildi frekar finna til hérna, heldur en hérna. Og hún gerði eina tilraun til sjálfsvígs fyrir Robert Downey, sem sýnir hvað henni var farið að líða illa á þessum tíma. Já. Og við leituðum auðvitað til skólasálfræðings og bugl og annara eftir hjálp. En svo gerist þetta og kemur upp að hún sem sagt, verður fyrir barðinu á Robert Downey. Og þá loksins eiginlega fengum við hjálpina sem við vorum búin að vera að leita eftir. Þá fekk hún að fara inn á bugl og hvað getur maður sagt, fólk fór að hlusta á okkur. Varðandi hennar andlegu vanlíðan. En ég persónulega vill meina að það hafi verið partur af hennar sjálfseyðingarkvöt að leita til Robert Downey þótt að hann hafi blekkt hana. En það náttúrulega ég var að hugsa bara meðan að þú varst að segja innganginn þinn. Þú veist, hvað gerist hjá foreldri sem að upplifir það að barni manns verður fyrir svona ofbeldi? Að ég held maður í rauninni fer maður bara í gegnum sorgarferli. Það er bara það sem gerist. Maður fer bara, maður syrgir barnið sem er ekki lengur barn, skilurðu? Þú veist, hún er 14 ára þegar þetta gerist og allt í einu er búið að taka af henni eitthvað sakleysi. Og frelsi. Og eitthvað frelsi, og frelsi til að fá að uppgöta ýmislegt bara sjálf. Skilurðu? Með jafnöldrum, skilurðu? Hvað ég skil það? Og maður svona fer kannski að syrgja það og syrgja, þú veist, að barnið mitt sem var
barnið mitt farið og það komið einhver annar einstaklingur þetta með einhverja óbærilega reynslu í staðinn. Já. Og svo kemur náttúrulega vanmátturinn. Já. Þú veist, og efasemdirnar, hvað ef ég hefði sektarkennd og sektarkennd og svo kemur reiðin náttúrulega líka. Þannig að þú veist, ef við stillum þessu upp svona, þá þetta náttúrulega bara Já, bara það, sorgarferli þú ertu raunverulega að lýsa því sem að einmitt, ég þekki bara á mínu starfi eftir, að því að fylgja bara fólki gegnum ástunarmissi. Akkurat. Þú veist, þetta bara sömu já. Tilfinning. Já, algjörlega. Það verið að, þú, þetta missir, eins og þú segir. Þetta missir, já, sko. Já. Þetta missir af. Lífið verður aldrei eins, þó aldrei það getur auðvitað orðið aftur gott, þá verður breytt. Já, já, já. Og þetta verður alltaf þarna, þessi skuggi eða, þetta ský eða, eða hvaða samlíkingu við viljum hafa sem að mun alltaf fylgja okkur alla tíð. En manstu, sko, hvernig var það, kom hún og sagði ykkur frá þessu? Eða hvernig uppgöldur? Nei, þetta var, hún var í, fríi hjá pappa sínum og fósturmóður og þau fundu óeðlega mikinn pening á henni og hérna gengu á hana. Hvar hún hefði fengið allan hennan pening og hún greip til lýjennar og sagði ýmislegt sem að var greinilega ekki satt. Veist, hún hefði fundið hann og af hennar hefði gefið hann og eitthvað svona sko. En þau bara héldu áfram að ganga á hana þangað til hún brotnaði niður og sagði þeim hvað hafði gerst. Að maður hefði borgað henni fyrir að hafa kynmök við sig. Og þannig er hún, þannig er hún 14 ára. Já, akkurat. Bara og hérna, þetta gerist í held að atburðurinn eigi sér stað í apríl 2005. En þetta kemur upp í ágúst 2005. Semst við komum stað þessu í ágúst. Og hérna... Og hvernig sko, bara hvað tók þó við? Hvernig brugðistu við og hvað gerðu þið? Eða, sko, hún var náttúrulega komin inn á borð hjá skólasálfræðingnum í Reykjanesbæ. Við náttúrulega byggum í Reykjanesbæ og, og ég er þaðan og, og Nína er alinn þar upp. Og Bergur, pappi Nínu, hann byður okkur um að hitta sig á fundi með Gylfa Jónis sem var þá yfir skólasálfræðingur í Reykjanesbæ. Og við komum á fundi og, förum saman, sem sagt ég og Rafnkell, maðurinn minn, og Bergur og Eva, konan hans. Og við erum á fundi öll fjögur saman með Gylfa Jóni. Og þá segja Bergur og Eva okkur frá þessu. Okkur í rauninni þremur, sko. Af því að Gylfi Jón fékk þá veður af þessu þar fyrst. Og þá fór allt af stað. Þá var að því að svona mál verða færin á borð hjá barnaverndarnefnd. Og þaðan til lögreglu. Og þar bara byrjaði boltinn að rúlla. Okay. Og við, hérna, lögreglan kom heim til mín og, tók allar tölvur og, ég var sjálfkölluð inn til yfirheyrslu hjá lögreglu tvisvar sinnum. Og Nína, það var strax haft samband við, hérna, barn- og unglingageðdeild og Nína fékk að fara þar inn. Og var strax byrjað að vinna með hana þar, samhlega því sem að hún fór inn í barnahús. Okay. Hún fer náttúrulega þar inn í bæði viðtöl við sálfræðing, hún er þar inni í viðtölum sem sagt fyrir, málið sem við höfðum og líka varðandi alla líkamsrannsóknir, sem sagt læknisrannsóknir. Svo hérna bara gengur þetta, sko við náttúrulega vissum ekkert fyrst hvaða maður þetta var. Sem gerði þetta, þetta var bara einhver maður og hún sko meira að segja hélt að hann væri jafnvel bara á aldur við okkur, foreldra sína sko. Sem að kom svo að ljósa að, hann er töluvert eldri en við. Og hérna, og lögreglan virtist ekki hafa verið lengi að koma staði hver hann væri og þá kemur í ljós að það eru, sem sagt, eða ég náttúrulega veit kannski ekki alveg alla söguna, en það kemur ljós að
að hérna, það eru allavega þrjár aðra stúlkur sem að verið er að sækja þennan sama mann fyrir, sko. Og sínu tíma, ef við horfum tilbaka, var þá aðkoma fagfólks og úrvinnsla á þessu máli þá, var hún góð? Mér fannst sko, frá mínum bæjardyrum séð eins og úrvinnsla lögreglu mjög góð. Já. Og rannsókn lögreglu, ég held að þeir hafa ekki getað gert neitt betur en þeir gerðu, sko. Og viðbrögð heilbrigðiskerfisins gagnvart stúlkunni og gagnvart Nínu og sko það sem hún fékk, þá þjónustu sem hún fékk og svona, var það nóg? Það sem að bjargaði Nínu vil ég meina er að hérna eiginlega að bugl gafst upp á henni. Ok. Ef ég má orða það þannig. Já, þannig, já. Þannig sé ég það. Já. Að því að hún er sem sagt, hún er tvisvar sinnum lögðin á bugl. Og svo erum við, já, sem sagt, hún er lögðin á bugl þannig að strax eftir að máli kemur upp. Svo erum við, útskrifast hún að bugl, en við erum áfram undir eftirliti og handleiðslu bugls. Mm. Og erum þar áfram í fjölskylduráðgjöf mm. og hún í viðtölum mm. og hérna, og ýmis eftirfylgni sem við fengum þaðan, sko. Já. Og það var einmitt í einni af þessum fjölskylduráðgjöf sem við fengum. Já. Og við vorum sátum sem stöðl í grúppu eða vorum svona í grúppu, við vorum náttúrulega tvö sett af foreldrum sem kom að henni og ráðgjafin okkar og hérna og við erum eitthvað að ræða málin og Nína er náttúrulega þarna með okkur og hérna og henni, hún bregst illa við einhverju sem við erum að ræða og rýkur út og við skiljum ekkert í þessu, þú veist. Hvert fór hún, við förum út á eftir henni, leitum, finnum hana hvergi, leitum í húsinu, finnum hana ekki í húsinu, leitum í nánasta umhverfi, finnum hana ekki í nánasta umhverfi. Þannig að það er eiginlega ákveða að við skiptum bara liði og Bergur og Eva fóru heim til sín ef hún skildi koma þangað. Þau náttúrulega búandi í Reykjavík og við ákveðum bara að keyra sem leið lá suðrættir til Reykjanesbæjar. Og þau á bugl ætluðu bara að halda áfram að leita að henni þar. En svo hringir Bergur í mig bara þar sem ég er að koma að Arnaneshæðinni eða einhverstaðar þar í Garðabæ og hérna hringir í mig og segir hún er fundin, það er allt í lagi með hana, ekki láta þið bregða, en hún reyndi að kveiki. Og hérna og það er allt fullt af sjúkrabílum og slökkviliðsbílum og að þetta er náttúrulega stofnun sem þarf að tæma þegar að kemur svona... Já, þannig að hún kveikti bugl. Hún kveikti í einu bugl. Já. Það hafði hún bara farin í kjallarar, læst sig þar inn á klósti og kveikti. Já. Þannig að þegar við komum keirandi að bugl, þá er eins og Bergur lísti fyrir mér allt fullt af slökkviliðsbílum, sjúkrabílum, lögreglubílum, af því að það þurfti náttúrulega myndaðist mikill reykur og það þurfti að tæma húsið. Já. Og þá var hún lögðin aftur. Já. En þá líka sagði eiginlega bugl, við getum ekkert gert fyrir hann. Nei. Og við mælum með því að hún fari í langtíma meðferð á heimili norður í landi. Já. Og það heiti Laugaland. Já. Og þangað fór hún. Þanga fór. Já. Og það var eiginlega sko hattartisvinningurinn okkar í þessu máli. Já. Það er bara svoleiðis. Ég verð bara að segja það alveg eins og er að hérna við erum alveg samferð það allavega ég og maður minn að það er það sem að gaf okkur Nínu okkar aftur tilbaka. Já. Það er bara svoleiðis. Þannig að það var bara upprísa hjá henni á Laugalandi. Algjörlega, algjörlega. Já, bara endurheimti sjálfans. Alveg, já. Alveg og hérna og við erum endalaust þakklátt fyrir þennan stað. Já. En það var erfitt ferli af því að það er erfitt að komast þar að. Já. Og ég var til dæmis, við fengum tilmæli frá hérna þeim á bugl eins og félagsráðgjafinn sem var með okkar mál. Sagði við mig og held ég Berg líka
þið verðið að skrifa bréf. Ég þarf að byggja ykkur að skrifa bréf þar sem þið byggjum að eða útskýrið af hverju þið vilja að hún komist að. Já, já. Og það eitt af þeim erfiðari bréfin sem ég þurfti að skrifa því að ég rauninni þurfti að segja ég treysti mér ekki til að hafa barnið mitt. Já, já, það verið rosalegt. Já, það var mjög erfitt og ég svona þurfti bara og ég held mér sem ég hafi bara sett þetta í bréfið. Bara það mér mjög þungbart að þurfa að viðurkenna það og segja það. Já. En ég treysti mér ekki til að til að hafa barnið líka mitt. Vera Já, kom að segja, það lítur nú eitthvað víkka sjónsvið sko foreldrisins sem þið eruð að hérna að þurfa að þiggja þessa hjálp sko. Já. Ég meina það er svolítið, það er svolítið merkilegt sko. En það er líka kannski svolítið kunstin í þessu. Já, það er kunstin. Að þiggja þá hjálp Já. Sem að manni býðst. Að Já. Sko vera ekki ofstoltur eða drambláttur. Nei. Að þú veist, Nei, ég get alveg, já, þetta mitt barn, ég tek bara á henni eins og einhver svona, já, sko. Já, já. Heldur bara að þykja alla þá hjálp sem býðst og hérna, ég vil nú meina að það hafa verið Nínu til happs og okkur öllum að hún var ekki komin í neina neyslu. Nei. Jú, hún reykti og hún drakk brennivín. Já, já. En ekkit meira... Svo ég viti til allavegna því að hún hefur ekki átt í vandræðu með það nei, og hefur nei, aldrei farið í neina svona vímu efna meðferð eða neitt svoleiðis en það er lögulega ekki heimili fyrir svoleiðis stúlkur. Og hérna, og það hefur kannski hjálpað henni til að hérna, finna aftur rétta veginn að Laugaland bara, hún var hér og hún elskar Norðurland og hún elskaði að vera hér á skíðum og hún var í skóla í Hrafnagili og byrjaði í verkmenntaskólanum og hún bara ber miklar og góða tilfinningar hingað og við gerum það öll sko. Yndislegt. Þannig að hérna okkur þykir afskaplega vænt um Laugaland og allt það sem þau gerðu fyrir hann að þar. Merkilegt starf. Mjög. En ég ætlaði að spyrja þig, þegar þið fáið svona fjölskyldur ráðgjöf í kringum þetta, manstu hvaða var svona sem að ykkur var ráðlagt í framhaldinu sko, sem foreldrum í, sko, ykkar, sko, til að bregðast við henni eftir þetta áfall? Manstu svona hvað var sko, lagt upp með að þið gerðuð? Nei, nú man ég ekki sérstaklega eftir úr ráðgjöfinu Nei. Sem slíkri, sko. Nei. Ég man bara eins og eitt skipti þegar að hérna, hún fékk helgarleyfi frá bugl að því hún var að skera sig í hendurnar. Já. Þá vorum við beðin um að hérna, fjarlægja öll bitvopn af heimilinu til dæmis. Já. En hvernig? Ég persónlega leitaði náttúrulega ráðgjafar og fékk, og það er eitt ráð sem að ég fékk sem að ég nýtti mér og hérna, og ég nýti mér oft í sumum aðstæðum ennþann dag í dag og það er að hérna, mér var ráðlagt að láta hana aldrei sjá að hún kæmi mér í uppnám. Nei, nei. Að því að þar var kannski, það á kannski líka við þegar hún er í þessari uppreisn í rauninni, sko. Já, já. Að hún var kannski stundum að gera hluti til að ögra manni. Já, já. Og til að fá einhver viðbrögð, ég veit það ekki. Að því að stundum var þetta þannig á heimilinu að ég vissi aldrei hvað beið mín þegar ég kom heim úr vinnu til dæmis. En sko uppreist æra sem að við öll erum búin að velta fyrir okkur, hvernig geti orðið til við bara nokkur meðmælabréf og eitthvað svona ferli í stjórnsýslunni og eitthvað annað. Ég þykist vita og svona skynjaði ykkur, sko þetta snýst ekki um það að þið viljið ekki að hann sem gerandi og búin að afplána sinn dóm geti ekki aftur orðið nýtur þjóðfélagsþegn, tekið þátt í sko, samfélaginu og sótt um ykkur störf og eitthvað svona. Þetta er raunir snýst um sko, hvernig er hægt að gefa fólki aftur æruna tilbaka, það verður ávinna sér að sjálf og hvernig getur því fyllt þau réttindi að mega starfa aftur sem lögmaður, sko. Verður ekki viðkomandi að lifa með sinni ábyrgð sko, eftir það sem að hann hefur gert? Sko, nú er ég leikskólakennari og starfa sem slíkur
Og eitt af því sem við förum eftir og erum að kenna börnunum, það orsök og afleiðing. Mm. Mm. Og mér finnst það nú bara eðlileg orsök af hans afleiðingu. Afleiðinga hans orsök. Að hann hérna fái ekki full réttindi tilbaka eftir að hann hefur misst þau. Mm. Eins og það að vera lögmaður. Vegna þessa brota. Já, já. Það bara þannig, já. Sko. En það að hann bara geti einhverstaðar fengið sko heiðarlega vinnu út í samfélaginu sem að hentar og er eðlileg með að við hans fortíð og nákvæmlega. Hafi sín sko önnur borgarlegu réttindi, þið er ekki að biðja það, nei, að nei, hann nei, nei. Hafi það ekki. Og líka eins og... Þið er ekki að biðja hann sér útlagi í íslensku samfélagi og hafi. Nei. Og hann, þú veist, ég veit að hann hefur verið mikið erlendis og ég held að það sé hans flótti að vera mikið erlendis. Já. Að því að hann veit að honum er ekki stætt hérna á Íslandi, en það er ekki að okkar hálfu, sko. Nei. En hérna, það kannski segir svolítið manninn. Hann er ekki tilbúinn að horfast í augu við afleiðingar gjörða sinna. Mm. Hann hefur ekki beðist afsökunar eða sýnt iðrun á því sem hann gerði. Hann hefur aldrei talað við eins og dóttir okkar og beðist afsökunar eða neina þeim stúlkum sem eru hans brotaþólar. Mm. Þannig að hérna, ég veit eiginlega ekki hvað honum gengur til, sko. En svo allt þetta í kjölfarið, þú bara ríkisstjórnin fallin og allt þetta, ég meina hvernig er að, sko, hvernig líður ykkur, þú veist, hvernig er þetta búið að vera? Þetta er eins og þú sagði, sko, þetta er náttúrulega svo sannarlega búin að vera gífurlegu bara rússíbanna reið. Og þið væntanlega farið svolítið aftur tilbaka í tíman. Og við farið aftur tilbaka og hérna, öll sár hafa rifjast upp og hérna, og einmitt, þú veist, maður fer aftur á staði og stund og hérna umhverfi þar sem að manni var sagt einhvað eða... Þannig þetta er náttúrulega ekki búið að vera þægilegt fyrir... Þetta er sko langt í frá búið að vera þægilegt. Þetta er búið að taka gífurlega á okkur öll sem að tengjumst Nínu. Og hérna, ég... Sko, svo er náttúrulega það sem hefur breyst kannski svolítið síðan 2005 þegar þetta mál kemur upp á sinni tíma. Jú, það var gerðu kompastáttur og það voru náttúrulega fjölmiðlar voru með fréttir af þessu að því að þetta þótti merkileg frétt, þetta var lögmaður og annars slíkt, sko. Já. Að það eru komnir hérna svona svolítið öflugir samfélagsmiðlar sem að fólk segir ýmislegt og hérna þó svo að við nú reynum að sneiða framhjá hjá mörgu sem að þar fer fram af því að það er ekki allt fallegt. Nei. Sem að þar er sagt. Nei. Að þá er til dæmis eitt sem að ég hef orðið vör við og heyrt af og það er hvar voru foreldrar þessara stúlku þegar að þetta gerðist. Já. Og af hvernig heimili kemur hún, skilur við. Já. Og ef satt skal segja, þá var ég einu sinni í þessum hóp. Já, sem að hugsaði svona. Sem hugsaði svona. Já. Ég sá einhvern úling út á götu, já. Eins og Nína mín var, svona í þessum goth stíl. Já. Öll svört klædd, allt hólkvítt, litað hári svört máli í kringum augum, þú veist. Já. Alveg bara tilbúin að skalla mann og annan, skilurðu. Já. Og ég hugsaði, hvar eru foreldrarnir? Skilurðu, þú veist, ég var bara ekkert skárri. Nei. Hvar eru foreldrarnir? Hvernig, þú veist, geta foreldrarnir heima hjá þessu barni? Já, eða þú veist, hvernig geta foreldrarnir leyft barninu að ganga svona og eitthvað svona, skilurðu? Já. Þangað til ég lendi í þessu sjálf. Já. Barni mitt verður svona líka, þessi litla fallega ljósherra stúlka. Mm. Allt í einu öll svona svört frá toppi til tá, segist vera antikrist. Þú veist, ég hinn trúaða mamma, hún snýr öllum krossum á kvolfu á heimilinu, skilurðu, og hérna. En í dag er hún, plumur á sig vel. Mjög vel. Já. Hún er bara ótrúlegt hvað hefur ræst mikið úr henni, hún er ofboðslega dugleg og sterk og trú sjálfri sér, hún var að byrja nám.
í leikmyndahönnun sem er hennar draumur. Já. Hún var að vinna í Borgarleikhúsinu sem leikmyndavörður og nú býr hún í Bandaríkjunum með eiginmanni sínu þar. Já, var að byrja stunda nám í leikmyndahönnun og lífið gott sko. Já. Það er þrátt það. Fyrir allt, já. Þá er lífið gott. Og það er að það lifa ýmsa raunir af og rísa aftur upp. Nína Rún Bergsdóttir er bara dæmi alveg. Það. Pálína, takk fyrir að koma og gefa okkur svona innsýn á svona heiðarlegan, einlegan og eðlegan máta inn í bara ykkar líf og að það að takast á við svona sem foreldri og gangi ykkur vel og ég verð bara að segja svona bara, já, ég veit hvort ég geti nú að tala fyrir hönd þjóðurinnar, því ég nú ekki þjóðleitu en ég hlut af þjóðinni, þú veist, takk fyrir að nenna gera og vera. Og við kveðjum hérna í dag og sjáumst aftur í næstu viku.